אה, גוט מארגן. שושן פורים, איך ווייס יעדער איז שוין הייזעריג, גוט מארגן. מיינסט אז היינט האב איך געהאט כח צו איך אויפשטעלן א שיעור יעצט? Sure! רבותי, what a פורים דאס איז געווען, קיינער ווייסט נאכנישט ווי amazing דאס איז געווען. די וועלט כאפט נאכנישט וואס איז פארגעקומען דא. די גאנצע לעצטע פאר טעג איז ממש biblical. ממש דער אייבערשטער פירט א וועלט דא. שושן פורים, גאנץ שושן איז פורים. און גאנץ שושן פון שושן ביז כוש, פון הודו ביז כוש, איבעראל רעדט מען וועגן פורים. די גאנצע וועלט איבעראל רעדט מען וועגן פורים. און אונז זעמער ווייטער consistency. איינער זאגט מיר חוק ולא יעבור איז די אותיות חוק לערב יואל. זאג איך וואס הייסט ערב יואל? ס'איז דא א עין אינעווייניג אויכעט. חוק לערב יואל. ס'שטימט גראדע, קוק עס אריין, חוק ולא יעבור איז חוק, ולא י איז יואל, און עבור איז רעבע, ערב. ס'איז מורא'דיג. חוק ולא יעבור, אונז גיימער אן consistently, און ברוך השם, די עולם איז זייער proud פון, קודם כל פון די בחורים וואס זיצן דא און לערנען, און פון די תלמידים ארום און ארום, און און מענטשן זענען אזוי excited, איינער וואס האט שוין געגעבן פרייטאג לייבי ג, נישט מ'זאל נישט זאגן די נאמען, ר' צבי לשמוי, האט געגעבן אז אן אנער פון פון אונזער medic, אונזער local א medic? א paramedic? ער גייט שוין יעצט אריין פאר נאך זאכן יעצט, ער ווערט נישט ער וויל נאר העלפן נאך און נאך מענטשן, so ער ער גייט אנקומען שפעט, באלד גייט ער אנקומען, ער ווייסט נישט אז מ'רעדט וועגן אים, לאז עס א surprise. אבער ער געט אים עס פאר א פאר א support ממש ווייל ער איז proud צו זעהן ווי דער עולם זיצט און מ'האקט שטיקער דא. און ברוך השם איך האב געהערט פון איבעראל ווי איך גיי און ווי איך שטיי פון שבת ביז פורים ווי מ'גייט I couldn't believe it קינדער טאטעס זיידעס רבנים חסידים מתנגדים אלע מיני אידן זיי דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן אז מען האט זיי געגעבן די זכי' אז זיי קענען יעדן טאג לערנען חק, מענטשן וואס האבן נישט געלערנט קיין גארנישט, מיין חבר שלום געלבמאן זאגט מיר אז ער deliver ט זיין פלייש, ער האט organic beef מיט פלייש וואס איז זייער אפגעהיטן פון אלע די garbage, בקיצור אבער ער זאגט איך גלייב אמת'דיג אין די אלע energy, דו זאגסט אייביג מען לייגט אריין energy אין עסן especially, א מענטש האט א עסן, וואס האט מען געהערט אזוי ווי איינער האט מיך געוויזן מען מאכט קוגל, יא יואלי האט מיך געשיקט די ווידיאו וויאזוי ער מאכט קוגל, און ער הערט צו די חק שיעור אין די זייט, מענטשן באקן מצות, מען הערט צו די חק אין די זייט, מען מאכט juice, מען לייגט מען הערט די חק אין די זייט, ער believe ט באמת אז מען לייגט אריין דעם energy, so שלום זאגט מיר אז ער איז געווען אויפן וועג און ס'איז יעצט די נייעס איבעראל, ער האט געוואלט אויפן וועג הערן די נייעס, און ער זאגט ניין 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 דאס איז negative energy, instead האט אנגעצינדן חק, און ס'איז געגאנגען די beef רעכטס און לינקס, די עולם האט געקויפט איינס נאכן צווייטן, so מ'זאל וויסן ווען מ'קויפט שלום'ס beef איז עס אויכעט, ס'ליגט אין דעם תורה און גוטע סחורה. און by the way, פון אלע זייטן האב איך געהערט אזעלכע feedback פון מענטשן וואס זאגן מיר, דו האסט נישט קיין אהנונג, מיין cousin, מיין ברודער, מיין nephew, מיין שוואגער, מיין, יעדער איינער זאגט מיך זאכן פון וואס זיי האבן מורא'דיג שטארק הנאה, און און איך וויל געבן shout-outs פאר מענטשן, איך וויל געבן regularly random shout-outs פאר די וואס הערן עס אויס, אז עטס הערט עס אויס זאלט עטס וויסן אז איך רעד פון ענק. למשל, איין איין יונגל, א בחור actually, וואס זיצט און לערנט דאס יעדן טאג, ער האלט מיט דאס ביי אזא מין שמחה, און נישט נאר דאס, נאר זיין גאנצע טאג איז פול מיט שמחה און און ער love ט enjoy תורה, ער ער האט ידיעות פון אלע זייטן, און זיין אלע חברים גייען wow, מען רופט אים שוין נישט ר ר בחור בחור'ל ראובן הלל ראובן, מען זאגט אים הרב! הרב! אפילו זיין תפילין בייטל שרייט שוין הרב! וואס הייסט הרב? זיין initials איז הלל ראובן ברייער, דאס איז straight up הרב! אה, אונז האבן מיר דא שיע די medic, געהאט א call, איז אריינגעקומען די emergency, שיע העלאו! העלאו! ס'איז עכטע זאכן דאס, אונזערע בחורים. So shout out to הרב הלל ראובן ברייער, כה לחי, good for you, כ'האב הנאה אז דו זיצט און דו לערנסט עס, און די די nothing גארנישט סטאפט נישט דאס, דו זיצט און לערנסט דאס, און דאס געבט דיך אזויפיל, אז דו האסט שוין אסאך אנדערע בחורים אריינגעשלעפט אין דעם, go for it, go for it, דו טוסט ריכטיג, דיין גאנצע family איז מורא'דיג proud פון דיך דאס ווייס איך, דיינע חברים זענען מורא'דיג proud פון דיך, און דיינע מגיד שיעורים, דיינע חברה, די גאנצע בן יקר crew, יעדער איינער איז ממש עכט עכט proud פון דיך, דו ביסט די future הרב, דו ביסט ממש א רבי, לחיים לחיים לחיים! און אויכעט וויל איך אפגעבן א shout out פאר א אינגערמאן ר' שייע כץ, ר' שייע כץ איז as real as it gets, gets כץ, ר' שייע כץ איז ממש א כי בשמחה תצאו ובשמחה תבואון, ער ביי איד וואס איז בשמחה און ער איז as real as it gets, כי איז ישעיה כץ, איך בין גוט, איך בין א בדחן, האלא. אפילו שושן פורים. אפילו שושן פורים, אלעס אויפן פלאץ by the way. אמת? יא, כ'האב געהאט די וואך שבת א שבת שבת ווי הייסט עס נאר שבע ברכות האב איך אויך געווארפן אזוי, זאג מיך ווען האסטו געטראכט פון דעם? יעצט! די אייבערשטער לייגט עס אריין אין די מוחין, יא? ס'איז א מורא'דיגע זאך! יא, ברוך השם, כל המשמח חתן וכלה זוכה לתורה שניתן בחמשה קולות, און מ'האט שוין גערעדט דא וועגן דעם, חמשה קולות איז חק. so anyways, אונז זעמער זייער happy און זייער proud פון אלע חברה, און היינט איז אויך א מורא'דיגע יארצייט, ווייל בעצם ס'איז א זמן שמחה, זמן שמחה בעצם, און ס'איז אין שמחה אלא תורה, אונז ווייס מען איינער פון די גרעסטע גאונים וואס האבן געלעבט אין אונזערע צייטן וואס האבן געהאט די זכי' צו לעבן אין איין דור מיט, איז געווען רבי חיים קנייבסקי, אויך ראשי תיבות חק. אינטערסאנט, איא? רבי חיים קנייבסקי וואס איז געווען א א גאון עולם, א אינטערסאנטע זאך, מיין טאטע איז געגאנגען אים באזוכן, זיי מיין טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, איז אים געגאנגען באזוכן, און ער האט אים אויפגעברענגט עפעס א אינטערסאנטע סתירה אין די משנה ברורה, און עס איז געווען עפעס מורא'דיג, ער האט זייער, ער האט עס זייער, זייער אויסגערימט, געווען זייער shocked קודם צו זען די סתירה, און ער האט מורא'דיג הנאה געהאט פון וויאזוי מיין טאטע האט עס אראפגעלייגט, און נאכדעם האט ער זיך געכאפט, ער האט זיך דערמאנט, ער זאגט איין מינוט, איין מינוט, ברענג מיך מיין ספר, ער ווייזט אז ער שרייבט אין זיין ספר exactly די זאך, און ער האט געשמייכלט, ער האט אזוי הנאה געהאט, עס האט אים ממש, עס איז דא א picture פון דעם, מען דארף עס אריינשיקן, די שמייכל וואס דארטן איז דא, עס איז ווערד א מיליאן דאלער, מען דארף עס אריינלייגן דא פאר פינף סעקונדעס, אריינווארפן דא אינעם חק שיעור זאל די עולם זען, והיה עיניך רואות את מראיך, קוקטס אן צדיקים וואס האבן געלעבט אין די היינטיגע וועלט, רבי חיים קניבסקי איז געווען א גאון וואס האט געקענט כל התורה כולה בעל פה, אותיות נקודות מיט יעדע ווארט, און אונז האבן געלעבט אין זיין generation, אזוי ווי מען זאגט ווייסט אמאל זאגט מען ער האט דאך געלעבט אין צייט פון חזון איש, פון חפץ חיים, אונז האבן געלעבט אין די צייט פון רבי חיים קניבסקי, צו מיר קענען פארציילן פאר אונזערע אייניקלעך, יא אונז האבן געלעבט אין זיינע צייטן, און איך בין זיכער ס'דא אסאך פון ענק וואס האבן א picture, די famous picture וואס מען געבט אין די האנט, ווייל ער איז נישט געווען א, ער איז נישט געווען קיין בעל גאווה בכלל, אים איז נישט געווען אזא זאך ני נו מען מעג יא מען טאר נישט, ס'איז נישט געווען ביי אים קיין issue, אזוי ווי ער איז געזיצן דארטן אזוי אזוי ווי אזוי זיצן אזוי, מיטן טלית קטן אזוי, געזיצן אזוי און געלערנט, געווען א איד וואס איז געווען א גאון א גאון גאון אדיר. שוין, ס'איז היינט איז די יארצייט צו זיין א עילוי נשמת אים, איז געווען א זון פון די הייליגע סטייפלער, די סטייפלער איז אויך געווען א סטייפלער איז געווען ביאן ביאן, זיי זענען געווען אייניקלעך פון פון דאכט זיך מיר פון ר' פנחס קאריצער, זענען געווען חסידישע אייניקלעך, כאטשיג זענען ער געווען א איידעם ביי ר' אלישיב, און ממש גאונים פון אלע זייטן, און ס'איז ממש unbelievable אז אונז האמיר א זכי' אפילו צו רעדן וועגן זיי. שוין, אונז גיימיר אריינקריכן יעצט, נאך א זאך וויל איך געבן א שנעלע shout out און דערמאן אז די event גייט אריין אין full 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 fledge, אסאך מענטשן האבן זיך שוין אנגערופן און אויסגעפילט די form, יעצט קען מען אויך ווייטער אויספילן די form, ס'איז limited וויבאלד די פלאץ איז נישט א ריזיגע פלאץ, און איך וויל ס'זאל זיין א intimate setting, so כל הקודם זכה, ווער ס'וויל קען נאך אריין tap ן אין דעם, די big picture וואס מ'גייט ווייזן דארטן אסאך ארום וועגן די געשפרעכן און די מעשה וואס אונז האבן גערעדט ביי די חק, גייט דארטן זיין די end of the story, די big picture גייט מען זען דארטן וואס איז פארגעקומען, באגלייט מיט בילדער און מיט פארעדיגע pictures און slides וואס רוקן זיך, און מוזיק און עסן, אלעס וואס מ'דארף צו האבן, עס זיין ראש חודש ניסן בעזהשם אין צוויי וואכן ארום. so די עולם איז invited ווער ס'וויל זאל זיך אריינשרייבן דא, און מ'קען נאך אלץ גיין collect ן דא און דארט, און ס'איז ממש אפאר phone calls וואס מ'קען צוזאמנעמען די געלט, ס'איז נאר א מינימום פון 500 דאלער, וואס דאס גייט פאר straight up פאר די חק שיעור, און בעזהשם מ'וועט זען צוביסלעך גלייך נאכדעם וויאזוי ס'איז דא גרויסע שינויים אין די שיעור ווייל ס'איז דא גרויסע פלענער וויאזוי צו קענען דאס פארברעסערן און פארגרעסערן, פארברעסערן און פארגרעסערן, פארברעסערן איז פארברייטערן און פארגרעסערן איז פארגרייטערן, so ס'גייט זיין unbelievable. Okay! הייליגע שישן. שוין. זעמיר ready פאר דעם שיעור? אונז גיימיר מאכן א קורצע שיעור ווייל די וואס ווילן לאנגע שיעורים האב איך געמאכט דעם זונטאג אזא לאנגע שיעור אז ס'איז גענוג לאנג פאר די גאנצע וואך, ווער איז אין די mood פאר א לאנגע שיעור קען צוריק גיין די זונטאג'דיגע שיעור און עס enjoy ען fully completely שטאט קענסט מאכן אויף zero point five. Okay יעצט גיימיר אריין גיין אין די די פרשת כי תשא יום רביעי שנעל ווייל באלד גייט מען שוין מאכן א play שושן פורים דא אין ניקאלשבורג גייט מען מאכן א play און דער עולם יעדער איינער האט זיך נאך זיינע וואס דארף איך אפטראגן די שלחמנות וואס איז נאך געבליבן אין די hallway ביז יעצט אנדערע גייען מוזן שנעל אויפעסן אלע wafers וואס ליגט אינעווייניג ווייל באלד איז שוין פסח מען זאל שוין פסח'דיג מאכן. און שכוח פאר אלע וואס האבן געשיקט שלח מנות אהער צו מיך, און שכוח פאר אלע presents מערצעשעם מיט maybe איך וועל עס קומען דא ווייזן דא, איינער האט מיך געשיקט א גאנצע, אנשי האט מיך געשיקט א גאנצע box מיט cigars אין אזא humidor, יא, און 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 אברהם יואל האט מיך געשיקט עפעס א זייער שיינע זאך, איך קען נאכנישט זאגן וואס, but כ'וועל מערצעשעם ווייזן, און עס איז נישט גלייבן, עס איז נישט גלייבן, ער האט נאך אזאנס נישט געמאכט קיינמאל. Okay, ברוך השם, ברוך השם. ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס, אונז קען מיר די future. לחיים, לחיים. Okay, אונז זעמיר גרייט צו גיין פאר דעם? Wow, זאל מען שוין זאגן אז משיח איז שוין געקומען? מ'קען שוין דאס אויך זאגן, ווייסט? מ'קען שוין אלעס פארציילן, okay. ומשחת בו, אה, מ'רעדט וועגן משיח, א שעה האט מען נישט גערעדט פון משיח. זאגט דער פסוק, כי תשא קאפיטל ל' פסוק כ ו, if you blink, if you snooze you lose, if you blink you drink. Okay, אונז גיימיר יעצט אריינגיין, מ'גייט לערנען תורה, נביאים, כתובים, און משנה, גמרא, הלכות זוהר, און מוסר. די גאנצע זאך איז נישט קיין לאנגע זאך, אבער גיימיר גיין. So די פסוק זאגט אונז ווייטער וואס מ'זאל דא טון. ומשחת בו זאלסט זאלבן מיט דעם את אוהל מועד, דעם אוהל מועד ואת ארון העדות און די ארון וואס האלטן אינעווייניג די לוחות וואס איז עדות. ותרבה בה ית משכן זמנה וית ארונא דסהדותא, פסוק כ ז, ואת השולחן און דעם טיש ואת כל כליו און אלע זיינע כלים ואת המנורה און די מנורה ואת כליה און אלע אירע כלים ואת מזבח הקטורת און די מזבח וואס מען האט געברענגט די קטורת, מען האט מקטיר געווען אויף דעם קטורת, ואת פתורה וית כל מנועי, פתורה, ווייסט ווי מען זאגט פתורה? אויף אין די זמירות, וואס? פתורה ריקניא איז א ליידיגע טיש. אין זמירות, ווי זאגט מען עס? אזא המאי בשוכן המאי געפסח'ן דורך קאלטע ביכן און יענע קדשן אזא מאל האשט אויף סוירא בבשרו חדתא סוירא חדתא א נייעם טיש מען גרייט אן אזוי און אזוי ריקאני איז א אנדערע זאך ס'איז ליידיג but איך האב הנאה דו ביסט very versed אין די זוהר. Attention שדכנים! מיר האבן בעלי מקובלים אנגעטון קאלערדיג. יא די אויבנלעכע וועלט איז אנגעטריבן פון די שריים פון שושן פון פורים. ואת כליה און איר כלים ואת מז א ואת פתורה דאס טיש ואת כל מנועי און אלע אירע כלים ואת מנרתא מנרתא דאס טיש מנרתא איז אויך דערמאנט אין די אזא משפחה מנרתא מיינט דאס לייכטער די לייכטער ווי מען געלייגט די מנורה ואת מנוע און אירע כלים ואת מטבחה און די מטבח די מזבח די קטורת בסמיו וואס מען געלייגט די קטורת הסמים בסמיו בסמים אהא ואת מזבח העולה און די מזבח וואס מזבח וואס מען מקריב געווען מיט דעם די עולה, ס'טייטש אינדרויסן דעם מזבח, מען האט מקריב געווען אלע קרבנות דארטן, נאר מען רופט עס אן עולה, ווייל דאס איז געווען די most important, ווייל די עולה איז געווען completely עולה כולו לה', אלעס פארן אייבערשטן. ואת כל כליו פון אלע זיינע כלים, ואת כיור אין די די פאס, א כיור, ואת כנו אין די די base, די די ווי הייסט די כיור, די כנו, די זיין באזיס, באזיס איז base, יעצט קוק אין אין די תרגום, ואת מטבחא דעלתא, ואת כל מנועי, ואת כיורא ואת בסיסי, דאס base, it's all about the base, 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 it's all about the base, וויאזוי גייט עס? It's all about the base, וויאזוי ווייסט עטס? It's all about the base, okay, וקדשת אותם, און דו זאלסט זיי הייליגן, והיו, ס'זאל זיין קודש קדשים, holy of the holiest, ס'זאל זיין נאר זייער הייליג, כל הנוגע בהם יקדש, יעדע זאך וואס רירט אן אין זיי זאל זיין הייליג, יתקדש יעשו והיו קודש קדשיו, כל דיקרא בון יתקדש. ואת אהרן ואת בניו תמשח, און אהרן און זיינע זין זאלסטו זאלבן, וקדשת אותם זאלסט זיי הייליגן, לכהן לי, צו באדינען פאר מיך, ואת אהרן ואת בניו תתרבה וקדשת אותם לשמשו קדמי, ואל בני ישראל און צו אידישע קינדער תדבר לאמר זאלסטו רעדן אזוי צו זאגן, שמן משחת קודש, הייליגע זאלב-אויל, יהיה זה לי, זאל זיין פאר מיר, לדורותיכם, פאר ענקערע, אייערע דורות. ואם בני ישראל תמלל למימר משחר רבית קדשו יהי דיין לי לדורייכן פאר ענקערע דורות. זאגט דער נביא ווייטער, מ'גייט פארציילט דא ווי אליהו הנביא האט געמאכט דא א unbelievable ער pulled down די ultimate biggest show אויף די גאנצע כלל ישראל, נאכנישט געזען אזא show וואס א human being האט delivered דעמאלטס, ווי די נביא הבעל רבי אהרן ווי אזוי געווען דעם פורים? אה, הייזעריג, הא? זייער גוט. אז ביסט געשלאפן ביסט דורכגעשלאפן די גאנצע זאך. ער וועקט זיך אויף, ס'איז שושן פורים, איין מינוט, ווען איז געווען דאס? האסט אמאל געהאט אזא זאך, ביסט געווען אויף, ביסט געשלאפן, אויפגעווען א גאנצע צייט, ביסט וועקסט זיך אויף די נעקסטע טאג נאכדעם? ווען איז עס? ווי האלט מען יעצט דא? דא האלט מען יעצט. שוין, פארציילט אונז דא דער נביא א מורא'דיגע מעשה, אליהו הנביא מיט די נביאי הבעל האבן א duel, זיי שטייען אין front פון די גאנצע עדת ישראל, די נביאי הבעל זענען די majority של majority, 450 פון זיי, און זיי try ען אלע tricks, און זיי גייען ענני באלה, ענני ענני באלה באלה, און בום, און אליהו גייט היו, ס'איז גארנישט געשען דארט מיט די בעל חברה, אליהו גייט און נעמט, ער מאכט א pool פון 100 אמות און 100 אמות, ער פילט עס אן מיט וואסער, ער ווייקט עס דורך די האלץ מיט וואסער, וואס דאס איז די גרעסטע trick, ווייל ווען איינער זאגט עס איז אויסגעטריקנט האלץ און איך גיי נעמען א א פארגרעסערונג גלאז און כ'גיי גיין אזוי צוביסלעך און פלוצלינג מאכן א פייער, עס איז דא tricks וואס מ'קען עס טון, ער גייט ניין ער גיסט עס אן מיט וואסער, הייסט פון אלע קוועלער גיסט אריין וואסער, ווייקט עס אן נאכאמאל נאכאמאל אזוי ווי מיר האבן געזען נעכטן ווי הייסט אונז אנגעגיסן מיט אלע וואסער, וילכו המים סביב למזבח, און ער האט גענומען די מזבח וואס האבן שוין נעכטן גערעדט וואס מען האט rebuilt נאכאמאל פון די צייטן וואס מען האט destroyed, זיי האבן עס rebuilt דארטן און זיי האבן אנגעגאסן אלעס מיט וואסער, און די וואסער איז געגאנגען ארום די מזבח, וגם את התעלה, די תעלה איז געווען די pool, די גריב דארטן, איז געווען מלא מים אנגעפילט מיט וואסער, ואזלו מיא סחור סחור למטבחא, ואף ית מזיקתא מלא מים, ויהי בעלות המנחה, ווען מנחה איז ארויפגעגאנגען וואס טייטש איז געווארן א פארנאכטס, מען ברענגט שוין קרבן מנחה. ויגש אליהו הנביא, אליהו הנביא האט זיך דערנענטערט, אליהו הנביא, ויאמר און ער האט געזאגט, אדון שם, אלוקי אברהם יצחק וישראל, היום יוודע, היינט גייט מען געוואר ווערן, היינט גייט מען וויסן, מען גייט זען קלאר, כי אתה אלוקים, דו ביסט דער גאט בישראל פאר די אידישע קינדער, זיי זענען נעבעך אזוי פאר'חלש'ט געווארן, ס'איז א עכטע ווארט, פאר'חלש'ט געווארן, וואס טייטש גלות טוט עס מיט א מענטש, גלות גייט און מען לייגט אים אריין אין אזא מין פלאץ, און דארטן איז געווען אז ס'איז געווען אזויפיל corruption און corruption און corruption, אז די אידן האבן אנגעהויבן צו גלייבן אין די בעל, און זיי זענען געווארן אזוי ווי זיי האבן, און דא אליהו האט זיך צוריק, they woke him up, ס'איז געווען ווי א קאלטע עמער וואסער וואס מען וועקט זיך אויף, זאגט ער, וואס מען גייט מען גייט געוואר ווערן, זאגט ער, רבונו של עולם, היום יוודע כי אתה אלוקים בישראל ואני עבדך, און איך בין נישט דא סתם א loser וואס שטייט אין די זייט און איך בעט פאר nothing, איך בין פון דיין, איך בין דיין עבד, so מענטשן זאלן געוואר ווערן אז דאס וואס איך האב געבעטן די גאנצע צייט איז געווען for א real deal, ובדברך עשיתי, איך האב עס געטון אין דיינע, אין דיין, מיט דיינע ווערטער, אין דיין רייד, את כל הדברים די אלע זאכן, so show me, show me, ווייז אונז באמת דא אז אז דאס דא איז כי השם אלוקים, שם אלוקים, אלוקים, אין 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 עוד אין מלבדו, השם אלוקים, השם אלוקים, אין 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 מלבדו, פדיום לציון פדיום לציון ברין. זיך געבעטן צו דעם והבה במייסק מנחתו וקרב אליהו הנביא ואמר השם אלוה דאברהם יצחק וישראל יאמר דיין יתידע הרי את השם דשכנתך שריה בישראל ואנא עבדך ופתגמך עבדות ית כל פתגמיא אלם. נאכדעם האט ער געבעטן אזוי ווי זיי האבן געבעטן ענני וויאזוי הייסט ער נאר דער בעל, האט ער געזאגט אבער דא בעט איך רבונו של עולם ענני אדושם ענני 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 אוי ענני אוי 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 ענני קענסט זיך פארשטעלן טויזענטער אידן ארום איי איי ניין איי ניין איי ניין איי ניין איי זיי האבן שוין געזען אז די בעל זענען losers, האבן זיי אנגעהויבן צו זאגן ענני אוי השם ענני אוי ענני ענטפער מיך רבונו של עולם ענני און ער בעט איך בעט איך זאל מיך ענטפערן פאר די אלע זאכן, וידעו העם הזה און אזוי זאל די גאנצע פעלק וויסן כי אתה ה' אלקים אז דו ביסט דער אייבערשטער וואס איז אונזער גאט, ואתה און דו הסבות את לבם אחורנית, דו ביסט דער וואס האט זיי געמאכט אויך פארדרייט ווערן פארדעם, איין פשט, נאך א פשט ואתה הסבות את לבם אחורנית, דו קענסט זיי צוריק ברענגען צוריק צו די original setting, יעצט קענסט דו קענסט היטן reset, קענסט זיי מוחל זיין אויף אלע עבירות, קענסט זיי תשובה טון, so ביידע פשטים זענען אמת, וועגן דעם זאגט מען ביי אשמנו בגדנו זאגט מען לשון רבים, האבן צדיקים געזאגט אז ס'מיינט צו זאגן, רבונו של עולם דו האסט אונז allowed צו פארזינדיגן, דו האסט אונז ערלויבט אז אונז זאלן פאלן, so דו פארשטייסט באמת די real deal אז דעם עכט וויל מען דיך נאר דינען, so דא אליהו הנביא האט אזוי מצדיק געווען כלל ישראל, וויאזוי זענען וויאזוי זענען זיי אזוי פארדרייט געווארן, ווייל דו האסט ערלויבט ס'זאל געשען, so וועגן דעם, אבער דו ווייסט דאך דעם אמת, במילא ברענג זיי צוריק, אדער די אנדערע פשט איז, דו זעסט ווי זיי זענען פארקראכן געווארן אבער זיי ווילן צוריק קומען צו דיך, so דו קענסט זיי צוריק ברענגען ווייל דו ביסט צוגעזאגט אז דו גייסט זיי צוריק ברענגען, so ואתה הסבות את לבם, דו האסט פארדרייסט זיי זיין הארץ אחורנית אויף צוריק צו וועגס. קבל צלותי ה' באשתו, זאלסט דער אייבערשטער זאל מיך העלפן מיט דעם אז עס זאל ברענגען א פייער, און קבל צלותי ה' במטרא, אין דעם אז עס זאל ברענגען רעגן, ווייל דעמאלטס איז געווען צוויי issues, ס'איז איינס מ'האט געדארפט האבן פייער דא, און צווייטנס זיי האבן געווארט אויף רעגן שוין דריי יאר זענען הונגעריג. א מענטש איז געפאלן דא, און די rest איז history געווען, קיינער נישט געוואוסט וואס איז געשען, וואס איז געווען, נישט קיין cameras, נישט גארנישט, ס'איז געווען תפסו כאפצעם, so כאפצעם איז געווען א real deal, so דא זעט מען ווייטער אליהו זאגט פאר די מענטשן, רבותי, אונז האבן 450 נביאי הבעל דא, און אונז האבן הונדערט טויזנט, הונדערטער טויזנטער אידן, let's see what's gonna happen now. תפסו, כאפט זיי. און מ'האט זיי געכאפט. וועם האט מען געכאפט? את נביאי הבעל, די די נביאים פון די בעל, איש אל ימלט מהם, א מענטש, קיין קיינער זאל פון זיי זיך נישט ארויסראטעווען, ויתפסום, מ'האט זיי געכאפט, ויורידם אליהו אל נחל קישון, דאס איז די highway, די BQE, מ'האט אראפגענומען דארט צו די נחל קישון, יעצט קענסטו מיך קישן, ווייסט וואס איך מיין? את נחל קישון, וישחטם שם, און ס'האט זיך דארט געענדיגט די מעשה. וישחטם שם, take him out. finish, מ'האט געזוכט און נישט דא מער. ואמר אליהו להון, עכירי יס נביא הבעלו, גבר אל ישתזע מן הון, ואחדינן, ואחסינן אליהו לנחלו לקישון, ונחסינן תמם. מ'האט אים דארטן גענחנסט, געפינישט, took him out מיט א pencil, finished. ס'האט זיך געענדיגט די מעשה. יעצט גייט מען אריין שלמה המלך אין כתובים. שכל אדם האריך אפו ותפארתו עבור על פשע. ס'טייטש א שכל פון א מענטש קען, א מענטש דארף קענען מאריך אף זיין, איינער רעגט דיך אויף, די natural reaction איז וואס דיר אפ, מיט א שיס צוריק גלייך. ווייל איינער וואס האט שכל ווייסט וויאזוי צו קענען זיך בארואיגן און פארלענגערן זיין צערן, ער זאל נישט ווערן אין כעס, ער קען זיך איינהאלטן פון כעס, און ותפארתו עבור על פשע, ווייסט וואס איז נאך שענער ווי איינהאלטן די כעס? זאלסט אים עובר זיין, זאלסט מוחל זיין, אז איינער האט דיך געטון עפעס קעגן זיך, מסתמא האט אים עס וויי געטון, עפעס געבאדערט, פארשטיי אים, און like don't even keep a grudge. ס'דא איין איין level פון ווער נישט אויפגערעגט אויף אים, צווייטע level איז don't even keep a grudge, זיי מוחל, פארשטיי אים, און און be above all, זיי completely די מלך דא. נהמא ככפיר זאב מלך. אזוי ווי א ברום, א יונגע לייב, יא, אזוי איז די צארן פון א קעניג, וכטל על עשב רצונו, און זיין רצון איז אזוי ווי טוי אויף גראז, טוי אויף גראז איז א גוטע זאך, ער קומט רואיגערהייט, ער קומט נישט מיט קיין שטורם ווינט, און ער גייט, ער גייט ווייטער. so איינער וואס קען כאפן די ווילן פונעם קעניג, פונעם אייבערשטן, ער קען טון די רצון הבורא, באקומט ער אלע גוטע זאכן דארטן, כטל, מוריד הטל, היה כטל לישראל יפרח כשושנים דרדרדרדרדם הבוץ לאביו בן כסיל א בראך פארן טאטן פון א קינד וואס איז א כסיל, א קינד וואס איז א נארישע קינד וואס מאכט נאר issues און problems און פארשעמט די טאטע, דאס איז א גרויסע בראך פאר אים. עם השם אשה משכלת, ווען א מענטש באקומט א קלוגע פרוי, א גוטע ערליכע וואוילע פרוי, איז עס באשערט, מהשם, דאס איז פונעם אייבערשטן, ס'איז א מורא'דיגע מתנה, פארוואס? יא, ס'הייסט פארוואס? כ'מיין כ'האב פארלוירן איין שטיקל, נו, I'm sorry. הבוי, איך האב פארקראכן, יא. הבוס לאביו בן כסיל, א בראך פארן טאטע איז א נארישע זון, ודלף תורד מדיוני אשה, אויף א שלעכטע פרוי וואס קריגט זיך מיט דיך, יא, זאל נישט וויסן. עס איז אזוי ווי עס איז מבול'ט און די wipers ארבעטן נישט. האסט פול מיט bags און ס'טראפט אריין דא, און דו האסט נאך א, אויף דיין, פון דיין שיך האסטו אין די זאל א לאך, אלעס גיסט, ווען ס'רעגנט גיסט, א פרוי וואס איז, דאס מיינט די זעלבע זאך מאן אויך, א מאן וואס איז א, excuse me, איינער וואס איז דערקוטשעט די יארן פון די ווייב, א spouse בעצם די עיקר, א spouse וואס איז נישט קיין גוטע spouse איז אזוי ווי א דלף טורד. בית והון נחלת אבות, א הויז און א פארמעגן, דאס איז א נחלה וואס א מענטש ירש'נט פון עלטערן, וואס מיינט צו זאגן די idea פון די מידות טובות וואס א מענטש האט און איז א issue איז א זאך וואס איז וואס מען ירש'נט, א מענטש זעט ווי די טאטע מאמע מען זעט גוטע זאכן לערן דיך אויס, ווייל דאס איז א זאך וואס קען דיך נעמען ווייטער, נעמען וויאזוי צו פירן די הויז און וויאזוי צו קענען האבן א פארמעגן, מיינט צו זאגן פארמעגן מיינט נישט נאר געלט און cash, פארמעגן מיינט צו זאגן אינהאלט, תוכן, א מענטש מיט תוכן איז ער לערנט זיך אפ, ער זעט וויאזוי זיינע עלטערן גוטע זאכן פון זיינע עלטערן לערנט ער זיך אויס, עם השם אשה משכלת, און דאס אז מען באקומט א גוטע פארב, דאס איז באשערט, דארף מען יעדן טאג דאווענען פארן אייבערשטן, איך האב שוין געזאגט אפאר מאל דאס, איך זאג אייביג אז אז איינער פון די בחורים דא האט מיך געזאגט יואב פארוואס בין איך געווארן נאר אלס חתן, אבער איך זאג עס אייביג, בחורים אפילו פון די 13 יאר אלט דארפן שוין דאווענען פאר זייער כלה, נישט אז די כלה זאל אנקומען צו זיי, אז די כלה ווער די כלה איז, זאל האבן א גרינג א גוטע לעבן א געזונטע לעבן, אן קיין traumas און אן קיין issues, קיינער זאל זיי נישט טשעפענען, קיינער זאל נישט טון קיין זאכן וואס זאלן מוזן ליידן פון דעם שפעטער אין לעבן. די זעלבע זאך די מיידלעך, דאווענען פאר זייער חתן אז זייער חתן זאל נישט האבן קיין. issues און traumas און קיין abuse וואס וואס מענטשן גייען דורך, אז ס'זאל זיי affect ן. דאס איז א זאך וואס יעדער איינער דאווענט בעצם פאר זיך, but מ'דאווענט מיט דעם אז מיין אנדער, my other half, my better half, זאל אייביג זיין גוט. so וואס געשענט? ס'גוט, ווען מ'דאווענט אזוי, דארף מען אז די ווער ס'זאל זיין מיין ווייב, אדער ווער ס'גייט זיין מיין מאן, זאל טאקע האבן א געזונטע, גרינגליך, ערליכע, וואוילע upbringing, א גוטע, גוטע environment, גוטע חברים, זאלן זיך לערנען גוטע זאכן, ס'זאל זיין בית והוין, ס'זאל זיין גוטע זאכן. און וואס געשענט איז, איינמאל מ'טרעפט זיך שוין ביי די בשעה, איז נישט אזוי ווי האסט דיך יעצט געטראפן די ערשטע מאל, דו גייסט, wow, דו ביסט עס? דו ווייסט ווי לאנג איך דאווען שוין פאר דיך? wow, דו ביסט עס! כ'בין אזוי happy, כ'האב דיך ענדליך געטראפן! כ'האב געדאווענט פאר דיך ביים קעמפ, כ'האב געדאווענט פאר דיך דיינע גרופעס, דיין friends, דיין school, דיין דאס, און זי זאגט, אוי, איך האב געדאווענט פאר דיך, יעדעס מאל כ'האב מיך אויסגעוויינט מיט תהלים האב איך דיך אינזין געהאט, אז דו זאלסט קענען האבן א געזונטע, גוטע, געשמאקע בחור שיעורים, און אלע זאכן. און ס'קומט אויס אז זיי האלטן שוין, זיי קומען שוין פאראויס מיט פופצן צוואנציג יאר, ווי זיי האבן געהאט א מורא'דיגע unknown relationship, אין א גוטע וועג, אין א healthy וועג, אין א spiritual וועג, וויאזוי דער אייבערשטער האט זיי האט זיי שוין צוזאמגעשטעלט פון 40 טעג פאר די יצירת הוולד, און זיי האבן שוין געדאווענט איינער פארן צווייטן אז זיי זאלן האבן א גליקליך לעבן צוזאמען, ווי אזוי? דורך דעם וואס דו וועסט נישט מוזן מיטמאכן די אלע שוועריקייטן, וואס אונז גיימיר זיך יא טרעפן, גייסטו מוזן deal ן מיט די אלע issues, און איך מוז deal ן מיט די issues, צו מ'האט שוין געבעטן פון פארדעם, so ס'איז א מורא'דיגע זאך ווי מ'קען זיך טרעפן און זאגן, wow! wow! כ'האב שוין אזוי לאנג געווארט און יעצט איז געקומען די מינוט, מהשם אשה משכלת. עצלה תפיל תרדמה. איינער וואס איז א lazy פוילע דאס, וואס געשענט איז, איינער וואס איז lazy ווערט זייער מיד, איך האב נישט קיין כח, איך מוז שלאפן. ווי לאנג שלאפסטו אין די נאכט? נאר 14 שעה, נישט כח, מוז שלאפן נאך. so וואס געשענט איז ער קען נישט, ער קען נישט אנקומען גארנישט, ער קען נישט אויפטון גארנישט, ס'קומט שוין יענע מינוט, ער וועקט זיך אויף, ער קומט אראפ די steps, דער אנדערער האט שוין געטון פון 6:30 ארבעט, ער קומט שוין אויסגעלערנט, אויסגעדאווענט, אפגעטון זיין עבודה, זיין ארבעט, ער האלט שוין יעצט ביי lunch, און ער קומט אראפ, איינער האט א קעמל, מאך מיין פאות, וואס האסטו אויפגעטון היינט? כ'האב פיר חלומות, און גארנישט, כ'דענק נישט קיין איינס נישט. דאס איז די עצלקייט, ער טוט גארנישט אויף, און ס'ברענגט אים נאר תרדמה, ער שלאפט, תרדמה איז דרימלן, תרדמה איז trauma, תרדמה איז, וויאזוי זאגט מען שלאפן אין ספאניש? dormir, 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 דרימלען, dormir, דרימלען, טרוים, אין דויטש זאגט מען träumen, חלומ'ן, dream, דרוים, טרוים, דרימלען, דאס איז אלעס איין, ס'קומט אלעס פון תרדמה. ס'איז אלעס, זיי האבן נישט געוואוסט וויאזוי מ'זאגט עס, זיי האבן געזאגט דראמא, דראמא, אלע זאכן געשען פון שלאפן אדער ונפש רמיה תרעב, דאס איז שוין א אנדערע מין מענטש, א מענטש וואס איז א crook, ער וועט בלייבן הונגעריג צום סוף, ווייל ער גייט crook ן רעכטס און לינקס און רעכטס און לינקס, דאן קיינער גייט נישט trust ן, און ער בלייבן אן קיין קיינער גייט נישט care נעמען, דאס איז נאך ערגער ווי א עצל, ווייל א עצל כאטשיג איז ער געשלאפן, ער האט עפעס ארויפגעטון, ער קומט כאטשיג, ווי מ'זאגט עט אויף זיין app קען מען זען אז ער איז געשלאפן 16 17 שעה. ער האט געלעבט די American dream. ער האט געלעבט די American dream, exactly. כאטשיג געשלאפן. but דער crook, וואס האט ער אויפגעטון? גארנישט. ער האט נישט נאר דאס אז ער האט נישט געשלאפן געהעריג, ער האט נישט געמאכט קיין געלט, ער בלייבט אן א friends, און ער בלייבט אן trust, קיינער trust אים נישט, מען קוקט אים אראפ, און צום סוף דארף מען פדיון שבויים. פארשטייסט? okay, די נעקסטע פסוק איז שומר מצוה שומר נפשו. איינער וואס היט אפ מצוות, היט ער אפ זיין זעהל. דאס מיינט צו זאגן simple, אז ער פילט נישט guilty נאכדעם, ער פילט גוט. ער ענדיגט, ער טוט מצוות, כאטש עס איז געווען שווער פאר אים, זיין soul איז protected און ער פילט עס, זיין soul פילט עס. so א מענטש פילט, פארוואס פילט א מענטש פילט גוט נאכדעם וואס ער האט געטון מצוות? ער פילט fulfilled, because זיין נפש איז פונקט אזוי ווי א מענטש, די גוף דארף food, ער דארף פראטין, ער דארף ער דארף עסן, ער דארף vitamins, ווען א מענטש איז אויסגעפאסט און הונגעריג, האט נישט קיין כח, ער דאס, און טאמער עסט ער נישט געזונטע זאכן, הייבט עס אן צו react ן אין שלעכטע וועגן, זיין body הייבט אן צו צו האבן אלע מיני קרענק און אלע זאכן, so ווען איינער פיטערט זיין body געזונטע עסן, געזונטע עסן, זיין body thank ט אים צוריק, זיין body זאגט אים, שכוח, איך האב כח, איך קען דיך טון זאכן יעצט. די זעלבע זאך די soul, די soul בעט אויכעט, איך דארף גוטע עסן, איך דארף פיינע גוטע nourish, nutrition, nourishment, וויאזוי טוט מען דאס? וויאזוי פיטערט מען א soul? א סעיל? א soul, א זעהל, מיט מצוות, מיט גוטע זאכן, מיט positive זאכן, ברענגט ער שומר נפשו, עס היט אים זיין זעהל, בוזה דרכיו ימות, איינער וואס פארשעמט די זיינע וועגן, וואס טייטש די וועגן וואס איז גוט צו גיין, ער פארשעמט עס, ער מאכט חוזק פון עס און ער בלייבט עס, ימות, at the end of the day, זיין נפש קען נישט אויסהאלטן מער, זיין נפש גייט, so זיין soul שטארבט אים אויס, ער בלייבט ווי, it doesn't give him any סיפוק, ער גייט אריין אין depression, ער גייט אריין אין א lost place. so וועגן דעם איז אייביג גוט צו זיין busy מיט מצוות, אפילו איינער וואס האט נישט קיין געדולד צו לערנען, האט נישט קיין געדולד צו דאווענען, איז דא נאך מצוות וואס מען קען טון, מען קען העלפן מענטשן, מען קען זאגן א גוט ווארט פאר איינעם, מען קען ארויסשלעפן מענטשן פון א פון א פון א יו נאו פון א flat tire, whatever ס'זאל נאר זיין, אלע גוטע מענטשן, shout out פאר אלע מענטשן וואס זיי טוען אלע אלע מיני גוטע זאכן וואס כלל ישראל האט, אפילו ס'איז דא צוויי נעמען פאר זיי, אפילו ס'איז דא איינער וואס הייסט שומרים, איינער הייסט שמירה, איינער הייסט חברים, איינער הייסט ידידים, חביבים, און איינער הייסט, די אלע מענטשן, ס'איז אלעס קליין קליין געלט דאס אז אז ס'איז דא צוויי מינים איינער איז ס'האט it doesn't matter, דו טוסט א גוטע זאך פאר א צווייטן, it doesn't matter what badge you have, כה לחי, דיין דיין נשמה גייט דיך אייביג באדאנקן פאר דעם. זאגט יעצט די הייליגע משנה אין any organization וואס איך האב נישט אויסגערעכנט, איך מיין ענק אויכעט but איך געדענק נישט אלע נעמען, so yeah, וואס האב איך געזאגט? הצלה פארשטייט זיך, פון די אלע זאכן דאס איז דאך פיקוח נפש. ס'איז נאכנישט דא קיין הצלה rival? עזרת נשים. וואס? הצילו. הצלה הצילי. הצל. מנחם טוט הצל, ניין? מציל. מציל איז נאר פאר פסח? א search and rescue, אה. אויך איז זייער וויכטיג. נאך איינער האט מיר נעכטן געזאגט, נעכטן האב איך געהאט חביבים members ביי מיר, ער האט נאר פאר bikes. עזירים, א ידידים? פארוואס? די bikes איז שייגעץ bikes. קיינער וויל נישט פארן קיין bikes. okay, אבער יעצט טוט עס שוין היינט חביבים מיט מיט די חברה אלע טוען שוין יעצט do all. די call זיי אן זיי טוען anything. Unbelievable. כ'האב נישט קיין כח אויפצושטיין היינט. קענסט מיך קומען אויפוועקן? אלעס איז שוין דא היינט צו זען. ס'איז organization וועקערס. Organization טאנצערס. Organization זיצערס. Organization איינער האט נישט קיין פייער פאר זיין סיגערעט. צינדערס. מ'דארף מאכן אזא organization. צינדערס. האלא כ'האב נישט קיין פייער. Okay וועלכע סיגערעט האסטו? כ'האב א סיגאר. מ'ברענגט א torch. דארפסט א cutter? Okay. זאגט די משנה, מ'גייט יעצט רעדן מסכת בבא בתרא, געהעריג, ער רעכנט זיך נישט מיט דעם אז ס'איז שושן פורים היינט יעדער איינער איז hungover, ביזנעס איז ביזנעס. וואס איז בבא בתרא דא איז דא 10 פרקים, מ'גייט דא רעדן איין פרק וועגן שותפים, יא, partners, איין פרק די צווייטע גייט מען רעדן וועגן שכנים, neighbors, מ'דארף וויסן איינער האט א neighbor מיט א צווייטע neighbor וויאזוי מ'קומט זיך אויס, און נאכדעם דא לערנט מען וועגן חזקה, חזקה איז טאמער איינער האט געטון דריי מאל די זעלבע זאך איז עס חזקה, דאס גייט מען לערנען די דריטע פרק, ס'איז א סימן, וויפיל מאל דארף מען פאר חזקה? דריי, די דריטע פרק. און מען דארף נישט אויפווייזן נאכדעם אז ס'איז זיין זאך, וואוינט שוין דא 3 יאר. און די פערדע, די פיפטע, די זעקסטע און די זיבעטע גייט מען רעדן וועגן הייזער, הויפן, פעלדער, שיפן, בהמות, תבואה, everything. די אכטע און די ניינטע פרק גייט מען לערנען וועגן ירושות און וועגן צוואות, און די צענטע פרק וועגן שטרות. לאמיר אריינגיין משנה א', השותפים, מענטשן זענען partners, שרצו לעשות מחיצה בחצר, זיי ווילן מאכן א מחיצה אין די חצר. נאר וואס געשענט איז אזוי, ווען מ'מאכט א מחיצה אין חצר, א מחיצה פארנעמט פלאץ. למשל א מענטש האט 100 פיס זיין פעלד, ער האט 100 פיס זיין פעלד, ער וויל לייגן א gate יעצט, די gate נעמט א פיס ברייט, ווי לייגט ער עס? אה, simple פשט, האלב און האלב. So דאס גייט ער יעצט זאגן דאס, ווען דו טוסט עס אליינס איז עס סתם סתם common sense. ווען דו טוסט עס ווייל די הלכה זאגט אזוי, טוסטו א מצוה בשעת דו טוסט עס, ווייל אזוי האט די הלכה געזאגט. השותפין שרצו לעשות מחיצה בחצר, שותפים ווילן מאכן א מחיצה אין די פעלד, בונין את הכותל באמצע, בויט מען די וואנט אינדערמיטן. מקום שנהגו לבנות גבול, now וועלכע מין וואנט זאל מען בויען דא? ס'דא מענטשן וואס קענען בויען א מחיצה, plain אזא אזא דינע one by two, one by two, one by two, מיט אזא אזעלכע fencing, chicken fence, אנדערע ווילן לייגן מער ברייטערע מיט מיט צעמענט, דאס נעמט אביסל מער, אנדערע ווילן לייגן א האלצערנע, אנדערע ווילן לייגן א ציגלנע, וויאזוי זאל איך עס מאכן? דאס אלעס ווענדט זיך לויט די area פון דארט אין יענע פלאץ, וואסערע מין זאך מען דארף, וויאזוי מען טוט דאס, יא? So לאמיר זען, מקום שנהגו לבנות גבול, א פלאץ ווי עס איז, וואס גבול מיינט צו זאגן אזוי ווי די אלטע, געדענקסט די אלטע שטיינער, מען לייגט ארויף שטיינער איינס אויפן צווייטן, נישט קיין even שטיינער, די Indians פלעגן טון אין אינגל camp, יא די שטיינער, מען זעט עס דא אין מאנסי אויך אזעלכע פלעצער, די אלטע פלעצער דארט אויף Viola קען מען אויף Maple Avenue, אזעלכע מען לייגט דאס, דאס איז ברייטער, דאס איז בערך 6 אמות ברייט, יא, דאס איז. לאמיר לייגן א גבול, א פלאץ ווי מ'לייגט גזית, דאס איז 5 ברייט, דאס איז א ארומגעהאקטע, ארומגעהאקטע שטיינער, נישט נישט אומגעהאקטע, ס'איז יא ארומגעהאקטע שטיינער. כפיסן איז פון א האלבע ציגל, לבנים איז פון גאנצע ציגל, ס'איז אלעס ווערט קלענער און קלענער, לבנים איז שוין דריי, בונים בויט מען אזוי ווי די מנהג איז, הכל כמנהג המדינה, אלעס ווי די מנהג המדינה. בגבול, למשל ביי גבול איז דא זעקס, זעקס טפחים, נישט אמות, וואס האב איך געזאגט אמות? טפחים. Sorry, אמות איז א ריזיגע ברייטע gate, דאס איז אין די פענטעגאן אפשר. Okay, בגובל, אין א פלאץ ווי ס'איז גובל, זה נותן שלושה טפחים, ער געבט דריי טפחים אוועק פון זיין פלאץ, וזה נותן שלושה טפחים. בגזית, איז שוין אביסל ווייניגער, זה נותן טפחיים ומחצה, ער געבט צוויי און א האלב, זה נותן טפחיים ומחצה, ער געבט צוויי און א האלב. בקפיצין, זה נותן טפחיים, וזה נותן טפחיים איז פיר, בלבנים, זה נותן טפח ומחצה, ער געבט איינס און א האלב, וזה נותן טפח ומחצה. לפיכך, וועגן דעם, אם נפל הכותל, אויב די וואנט איז איינגעפאלן, המקום, סיי דאס פלאץ, והאבנים, סיי די שטיינער, של שניהם, געהערט נאך אלץ פון זיי, נישט איך זאל זאגן אז טאמער ס'פאלט אריין אין זיין זייט, okay, ס'איז מיינס, הפקר, הפקר, קונה! ניין, ס'איז געבויט געווארן צוזאמען, ס'איז געבויט געווארן, די פלאץ איז נאך אלץ די איינס און א האלב זיינס, די איינס און א האלב זיינס, די ציגל צוטיילט מען ווייטער אויכעט לויט יעדן איינעמס. משנה בית, וכן בגינה, די זעלבע זאך ביי א גארטן, דאס איז נישט קיין, דאס איז ביי א גארטן, מקום שנהגו לגדור מחייבין אותו, א פלאץ ווי מען האט געזאגט מען מאכן gates איז מען מחייב דו מוזט מאכן א gate, אבל בקעה, א בקעה איז אזוי ווי א טאל ביי תבואה פעלדער, מקום שנהגו שלא לגדור אין מחייבין איז מען נישט מחויב ווייל דאס איז נישט די מנהג אזוי, אלא אם רוצה כונס לתוך שלו ובונה, ועושה חזית מבחוץ און ער מאכט אזא חזית מיינט צו זאגן אזא א צוים א gate. לפיכך אם נפל הכותל המקום והאבנים שלו, ווייל ס'איז ער האט עס געמאכט, אם עשוי מדעת שניהם אבער צום ביישפיל בונה את הכותל באמצע בויט מען די וואנט אינמיטן, ועושה חזית מכאן ומכאן, לפיכך אם נפל הכותל המקום והאבנים של שניהם, אלעס common sense, סעיף ג, משנה ג, המקיף את חברו משלש רוחות, וגדר את הראשונה ואת השניה ואת השלישית אין מחייבין אותו. רבי יוסי אומר געמאכט נאר דריי זייטן איז מען נישט מחייב צו מאכן די פערטע. רבי יוסי אומר אם עמד וגדר את הרביעית מגלגלין עליו את הכל איז אויף אים אלע זיין responsibility ס'איז אלע זיין מ'לייגט עס ארויף אויף אים מ'הייסט אים באצאלן אויך די העלפט פון די פריערדיגע דריי זייטן. כותל! כותל חצר שנפל, אה אה פו! ווען מ'כאפט אזא מין, ווען מ'פארט אויף ארץ ישראל גייט פאר. כותל חצר שנפל. רעדנדיג פון ארץ ישראל, לאמיר מתפלל זיין, דאס איז זיין לזכות אלע. יא, אלע תורה און תפילה וואס אונז מאכן מיר דא זאל זיין טאקע אז ארץ ישראל זאל זיין protected און אייבערשטער זאל זאל צוזאגן זאל מקיים זיין די צוזאג עיני עיני השם אלע וואס איז מראשית השנה ועד אחרית השנה דער אייבערשטער האלט די רעכטע האנט אויף כלל ישראל און ארץ ישראל און די גאנצע וועלט. כותל חצר שנפל מחייבין אותו לבנותו עד ארבע אמות בחזקת שנתן עד שיבא ר' שלא נתן בארבע אמות ולמעלה אין מחייבין אותו נישט מחייב סמוך לכותל אחר אף על פי שלא נתן עליו את התקרה וויבאלד נישט ארויפגעלייגט אויף דעם די beam מגלגלין עליו את הכל בחזקת שלא נתן עד שיבא ר' שלא נתן סימן משנה ה' כופין אותו לבנות מען צווינגט אים צו בויען א בית שער ודלת לחצר, א בית, א הויז מיט א טויער און א שער, א gate, א שער איז א טויער און א דלת איז א טיר לחצר. ר' שמעון גמליאל אומר לא כל החצרות אסורות בשער, כופין אותו לבנות לעיר חומה, א מענטש וואס וואוינט לעבן די חומה אין א הויז, אין א שטאט, דארף ער זיך באשטייערן צו באצאלן צו בויען א מויער, דלתיים איז טירן און בריח און א ריגל. רבי שמעון בן גמליאל אומר לא כל העיירות אסורות לחומה. כמה יהא בעיר ויהי כאנשי עיר, שנים עשר חודש, ווי לאנג דארף מען הייסן א citizen דא? 12 חדשים. קנה בה בית דירה הרי כאנשי העיר מיד, איז ער ווערט גלייך דארטן אזוי ווי איינער פון די citizens. אין חולקין את החצר, עד שיהא ארבע אמות לזה וארבע אמות לזה, ולא את השדה, עד שיהא בה תשעה קבין לזה ותשעה קבין לזה, רבי יהודה אומר, עד שיהא בה תשעת חצאי קבין לזה, ווייל רבי יהודה געהאט אין זיין געגנט איז עס געווען, האט זיך עס געלוינט אזוי, עס איז געווען מער דאס, ותשעת חצאי קבין לזה, ולא את הגינה, עד שיהא בה חצי קב לזה וחצי קב לזה, רבי עקיבא אומר, בית רובע ולא את הטרקלין ולא את המורן, ולא את השובך, ולא את הטלית ולא את המרחץ, די אלע זאכן זענען, די טרקלין איז אזוי ווי א גרויסע זאל, איין שותף קען נישט צווינגען די אנדערע שותף צו צוטיילן זיך די גרויסן זאל, ולא את המורן נישט קיין טורעם, א טורעם, ולא את א tower, מורן טורעם, ולא את השובך איז נישט קיין א nest פאר די טויבעלעך, לעבן Throop Avenue פלעגט זיין אזא שובך, וואו אלע טויבעלעך walk ן פליען ארום, זאל מען אזא שובך, ולא את בית הבד אזא oil pressure פאר די עד שיברענגט עד שיברענג כדאי לזה, ביז ס'וועט זיין אזא גענוג פאר די אייגענע איינעם שותף, וכדאי לזה און גענוג פאר די אנדערע שותף, זה הכלל, כל שיחלק שמו עליו, חולקין, ואם לאו, אין חולקין. אימת בזמן שאין שניהם רוצין, אבל בזמן ששניהם רוצין, אפילו בפחות מכאן, אפילו ווייניג פון דעם. יחלוקו קענען זיך צוטיילן. וכתבי הקודש אבער הייליגע ספרים וואס איז תורה נביאים כתובים געשריבן אויף פארמעט און איינגעוויקלט אזוי ווי א ספר תורה, אף פי ששניהם רוצים כאטשיג ביידע שותפים וועלכע האבן די ספר זענען מסכים זיך צו טיילן זיך דערמיט, לא יחלוקו טאר מען זיי זיך נישט צוטיילן. זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר, כל העושה צדקה בסתר, יותר ממשה רבינו. דאס איז א וויכטיגע זאך יעצט די אלע וואס האבן געגעבן צדקה אין פורים, און אלע וואס געבן נאך יעצט צדקה ווייל ס'קומט נאך אלץ אריין יעצט אלע באגערן מענטשן געבן ארויס צדקה, און ס'דא מענטשן וואס זיי באקומען נישט קיין plaque פאר דעם, און זיי באקומען נישט קיין גרויסע זאת נדבת פאר דעם, און זיי באקומען נישט קיין מענטשן, מענטשן געבן פאר די חק דא, פאר די חק שיעור זאגן מענטשן מיך נישט מיך נישט, זאלסטו וויסן ס'איז א גרויסע ענין פארוואס ווייל דו קענסט פועל'ן אסאך, דאס מיינט צו זאגן משה רבינו האט געקענט פארגרינגערן די צארן פונעם אייבערשטן, זאגט ער אבער איינער וואס געבט א מתן בסתר קען ער נאך פארגרינגערן די צארן נאך בעסער נאך שטערקער ווי משה רבינו, could you imagine? גרעסער פון משה רבינו, ס'איז דא א חרון אף אז דו געבסט צדקה בסתר, דער אייבערשטער קען דיך געבן אוועקנעמען אלע שרעקעדיגע זאכן וואס ער האט חס ושלום אנגעשריבן פאר דיך. כגדול העושה צדקה בסתר יותר ממשה רבינו, דאילו במשה רבינו כתיב כי יגורתי מפני האף החמה, ואילו בעושה צדקה כתיב ווען א מענטש גייט מאכט צדקה שטייט מתן בסתר יכפה אף, אז איינער וואס געבט בסתר איז באדעקט ער רייניגט ער אפ דעם דעם גרימצארן, און טאקע אין די אלטע שילן אין אין יוראפ, און אונז זעמיר געווען אין פראג, געדענקסט? אין די אלטן שול איז דא די גרויסע צדקה פושקע, שטייט מ ח י א, די tourists האבן נישט קיין אהנונג וואס די לחש מיינט, וואס די מחי, מחיה, וואס גייט דא פאר? ס'איז מתן בסי, מ בית י א, מתן בסתר איך כאפ אויף, איך וועל אריינשיקן א picture פון דעם, מתן בסתר איך כאפ אויף, מביע, יא? so, so, דאס האט מען שוין געוואוסט, כלל ישראל האט אייביג געוואוסט דאס, אז ווען איינער געבט בסתר, מען דארף נישט וויסן פון וואו ס'קומט, ווער ס'גייט, וואס איז דאס, ער לייגט עס אריין די פושקע דארט און יכפה אף, מיט דעם קען מען אפנעמען אלע צארן. ושוחט בחיק חמה עזה. so, ושוחט בחיק חמה עזה מיינט צו זאגן, אז מען געבט צדקה בסתר דעקט מען דערצו די אף און אויך די חמה. so, איך האב געטראכט אזוי, מענטשן געבן צדקה פאר חמה, ס'הייסט אז טאמער נישט לייגט ער זיי אויף זיין status. so ושוחט בחיק חמה, מ'געט פאר די עזה איז א שטארקע זאך אז מ'ווערט נישט ארויף געלייגט דארטן אויף די status. so חמה, מיט דאס קענסטו ארויף לייגן by the way. ס'גוט פאר דיין פאר דיין מוסדות. okay. איך ווייס אז איך מיט חיימא גייען שוין צוריק יארן לאנג, זעמיר געווען גוטע friends. האסט געזען די pictures פון אומאן צוזאמען מיט אונז? אונז זעמיר געווען אין אומאן 27 years ago צוזאמען. 27 יאר צוריק, אין קלעמענטי, נאך פאר קלעמענטי. ten four, אונז זענען געווען אין אומאן צוזאמען. קענסט דיך פארשטעלן? אוי, מ'האט געטאנצן דארט צוזאמען. איך מיין איך האב א picture פון דעם אויך. okay. מיר גייען שוין צוריק הונדערט יארן. so ten four פאר דעם. okay. זאג מיר רבי יצחק, אף כופה, חמה אינה כופה. מ'גייט רעדן א גאנצן טאג פון אים. פליגא דרבי יצחק. און רבי יצחק קריגט זיך, דאמר רבי יצחק, רבי יצחק זאגט, אף כופה חמה אינה כופה. א צדקה בסתר דעקט נאר צו אף, אבער נישט חמה. דאס אפילו חמה קען מען נישט protect ווערן, שנאמר, וואס שטייט ושוכב בחיק חמה עזה. אף ששוכב בחיק חמה עזה. כאטש דער מענטש האט געטון צדקה בסתר, דאס מיינט שוכב בחיק, דעסטוועגן איז נאך חמה זיין שטארקייט. אמר רבי אלעזר, א רגע, דאס האט רבי אלעזר געהאלטן אז די ווערטער שוכב בחיק באציט זיך אויף די רישא, אז א שוכב בחיק דעקט צו חמה עזה. איכא דאמרי, אמר רבי יצחק, רבי יצחק זאגט כל דיין שנוטל שוחד, יעדער דיין וואס נעמט שוחד, מביא חמה עזה לעולם, ברענגט א כעס אויף די וועלט, שנאמר, שוכב בחיק. ואמר רבי יצחק כל הנותן פרוטה לעני, יעדער וואס געבט א פרוטה פאר ארעמאן, listen to this, איז very important, מענטשן האבן געגעבן אסאך צדקה יעצט פורים, האסט געטון דאס זאלסטו וויסן, מתברך בשש ברכות, באקומסט אטאמאטיש זעקס ברכות, ס'דא מענטשן וואס האבן שבע ברכות, דאס איז נאך די חתונה, מ'דארף א חתונה האבן צו באקומען שבע ברכות, טאמער האסט געגעבן א penny, א פרוטה, פאר א עני, מענטשן וואס האבן געזאגט די גאליציאנער האבן נישט געעפנט די טירן דאס יאר, ווייל טראמפ האט מבטל געווען די penny, so האט ער נישט געהאט, איך קען נישט געבן גארנישט, מ'האט מבטל געווען די penny, וואס זאל איך געבן א nickel? so, כל הנותן פרוטה לעני, ווער ס'נעמט נאר געבן א פרוטה, אפילו א OJC, מען געגעבן עפעס פאר די פאר א עני, זאלסטו וויסן מתברך בשש ברכות, ווערט מען געבענטשט מיט זעקס ברכות, און פאר מפייס בדברים איז דא א אנדערע זאך, א מענטש ער קען נישט געבן, און איינער קומט אן אנשטאט זאגן, כ'האב שוין געגעבן, איך גיי נישט, איך דאס, מאכט נישט צו טיר, דאס איז די ערגסטע זאך. טאמער זאגט מען אים, I'm so sorry, איך וואלט דיך אזוי געוואלט געבן, אפשר דארפסטו טאקע טרינק וואסער, ווען איך וואלט דיר געהאט וואלט איך דיך געגעבן, ער מאכט אים פילן גוט, המפייס בדברים, א גוט ווארט איז אזוי ווי צדקה זעט מען דא. עס טייטש א גוט ווארט און נאך מער אויך, אין א certain sense. מתברך באחד עשר ברכות איז ער ווערט געבענטשט מיט 11 ברכות. איי וועסטו פרעגן יעצט, אום. ס'איז א גוטע זאך, אפשר זאל איך נאר מסיים א ברכה, ס'דארף 11 אנשטאט זעקס, תירוץ איז נישט דאס, ווייל טאמער געסטו אים און דו ביסט מפיים את דבריו, וואס מיינט צו זאגן מאכסט אים גוט פילן, באקומסטו 17 ברכות, יא? so ס'איז ביידע, באקומסטו ביידע. דאס איז נאר טאמער דו האסט נישט קיין געלט און דו ביסט אים מפייס בדברים, באקומסטו 11 ברכות. דאס טאמער האסט נישט מפייס בדברים געווען האסטו סתם געגעבן דאס געלט, דאס איז זעקס ברכות. אויב טוסט ביידע צוזאמען איז עס 17 וואס איז כמנין טוב, וואס איז כטוב השם, די אייבערשטער האט דאס ליב. okay. הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות דכתיב הלא פרוס, צעטייל די ברויט מיט הונגעריגע מענטשן ועניים מרודים תביא בית, און מענטשן וואס זענען דערביטערט, וואס האבן נישט קיין פלאץ, האבן נישט קיין הויז, תביא בית, זאלסטו ארייננעמען אין די הויז, כי תראה ערום, אויב וועסט זען א מענטש וואס איז נאקעט און האט נישט קיין קליידער, זאלסטו אים באקליידן, און די פסוקים ווייטער דערמאנט ער נאך זעקס ברכות, וואס די אלע זאכן ווערט זעט מען פון דארטן אז זעקס ברכות גייט ארויף אויף דיך. והמפייס בדברים, דער וואס רעדט צו די ארעמאן גוטע ווערטער און גוטע רייד, מתברך באחד עשר ברכות, ווערט ער געבענטשט מיט 11 ברכות שנאמר וואס שטייט, וספק לרעב נפשך, וועסט צו די הונגעריגע מענטש ארויסווייזן דיינע גוטע רייד. ונפש נענה תשביע, זאלסט אים געבן גענוג עסן זאל זיין זאט, וזרח בחושך אורך, זאלסט אויפשיינען אין די פינסטער אין זיין אויגן, והפעלתך בצהריים, און נאכדעם ונוכח ה' תמיד, און דער אייבערשטער וועט דיך פירן אין א וועג, זאל שטענדיג גוט זיין, והשביע זאלסט אים זאט מאכן בצחצחות נפשך, ווען די וועלט וועט האבן א דורשט פאר זאכן, וועט דיר גארנישט פעלן, עס וועט דיר זיין גוט, וועסט זיין געזונט, און וועסט זיין ווי א אנגעטרונקענע גארטן מיט אסאך וואסער, דאס הייסט וועסט האבן אלעס בשפע, ובנה עמך חורבות עולם, דורך דיינע גוטע מעשים וועלן געבויט ווערן די חורבות פון די וועלט, מוסדי דור ודור תקומם, די מוסדות, און פון דעסט וועגן, אלע, יא, עס וועט צוריק אויפבויען די אלע וואס זענען געווארן חרוב, און אזוי דארטן די פסוק רעכנט אויס 11 ברכות וואס א מענטש ווערט געבענטשט ווען ער איז nice צו ארעמאן און נישט nasty צו אים. ואמר רבי יצחק, מאי דכתיב רודף צדקה וחסד ימצא חיים צדקה וחסד, שטייט אין משלי דאס, אז איינער וואס לויפט נאך צדקה וחסד ימצא חיים צדקה וכבוד, וועט ער געפינען לעבן צדקה און כבוד, וואס הייסט, משום דרודף צדקה ימצא צדקה, וואס האסטו געזאגט? אז דו לויפסט נאך צדקה, וועט צדקה דיך טרעפן, so וואס, כ'פארשטיי נישט, צדקה וואס, וואס, איך לויף נאך צדקה צו געבן פאר איינעם דאס, וויל מיך יעצט צדקה נאכלויפן? זאגט ער יא, so מיינט אזוי, אלוהים לך כל הרודף אחר צדקה, דער וואס לויפט נאך צדקה, הקדוש ברוך הוא ממציא לו מעות, מאכט דער אייבערשטער זאל באקומען געלט, ועושה בהן צדקה. לויפט זיך צו קענען געבן, וועט זיך דער אייבערשטער העלפן אז טאקע קענען געבן. און נאך ר' נחמן בר יצחק אמר, פאם פאראפאם פאם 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 פאראפאם פאם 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 פאראפאם פאם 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 ביי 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 רם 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 רם. וואס זאגט ר' נחמן בר יצחק? אז הקדוש ברוך הוא ממציא לו מלא אדם המגונם, דו ווילסט א מענטשן וואס איז אזוי ווי די בריסקער זאגן, איך דארף א עני, א עני לחומרא, ביסט א עכטע ארעמאן, לאמיר זען א רגע, דו האסט געלט אבער צו קויפן ברויט, נישט קיין גוטע אביון, איך זוך א עכטע א אביון לחומרא, איך זוך א שטארקע אביון, so עס איז דא, איך זוך א גוטן ארעמאן ס'זאל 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 מאכן sense זיך געבן צדקה פאר אים, זאגט ער אז ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס זענען סתם אזעלכע, דאס איז זיין פרנסה, ער גייט נאך געלט, ער באקומט געלט, און דאס איז זייער nice, but דאס איז נישט געמאכט פאר. מענטשן זענען ארעם, זענען הונגעריג, זענען דארשטיג, so דער אייבערשטער אז דו זוכסט צדקה גייט דיר דער אייבערשטער שיקן די ריכטיגע מענטשן, כדי לקבל עליהם שכרו. לאפוקי מאי לאפוקי מדדורש רבה דדורש רבה מאי דכתיב וואס שטייט, ויהיו מכשולים לפניך בעת אפך עשה בהם, זאל געשטרויכלט ווערן פאר דיר אין די צייט וואס דו וועסט זיין אין כעס זאלסטו טון מיט זיי, אמר ירמי' לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, אפילו בשעה שכופין את יצרם ומבקשין לעשות צדקה לפניך, אפילו אין די צייט וואס די מענטשן פון אנצויז וועלן באצווינגען ווערן זייער יצר הרע, זיי וועלן טון צדקה מיט ארעם לייט, הכשילם, אז ס'איז א שטרויכלונג מיט בני אדם שאינם הגונים, מיט מענטשן וואס זענען נישט ווערד מ'זאל זיי געבן צדקה כדי שלא יקבלו עליהם שכר, אז זיי זאלן נישט באקומען שכר, זעט מען אמאל אז אמאל געבט מען פאר איינעם צדקה, it was nice to give him, but באקומט נישט קיין שכר פון דעם because he wasn't a real needy person. רבי יהושע בן לוי אמר, כל הרגיל, פאר יעדן איינער וואס איז רעגולער, ס'איז ביי אים א רעגולער, אז וואס? לעשות צדקה, ער געבט צדקה אייביג, זוכה הויין לו בנים בעלי חכמה, זאג אמן! אמן! אז מען באקומט קינדערלעך וואס זענען בעלי חכמה, אמן! בעלי עושר, אמן! בעלי אגדה, אמן! פאר זאג איך דאס? פאר אלע וואס האבן אריינגעשיקט געלט פאר די מוסד פון חק רבי יואל, עטס באקומטס דא די investment, די return on the money on the investment איז א attention שדכנים, זיי ווייסן די אותיות, וויאזוי הייסט עס? ROI, רוי, קרא רואה גזר דין עיני, ס'טייטש מען רופט אויך קרא קען אויך זיין אויסרופן, לקרוא המגילה, יא קרא רואה, די ROI, יא? return on investment, די כאפ וואס גייט פאר, אין מיינע צייטן האט מען געוואוסט מען פארקויפט business cards, that's it, היינטיגע צייטן די בחורים דא זענען busy real estate, און stocks, און dividends, bitcoin, און וואס נאך? S&P 500, שיע, וועלכע ביזנעס ביסטו אין? שיע, וועלכע investments ביסטו עוסק אין? ער קלאפט אויפן בייכל, ברוך השם, ברוך השם, זייער שיין געגעינט די ROI, ברוך השם, לחיים טובים שלום. יעצט גיימער אריינגיין אין די. אה, בעלי חכמה דכתיב ימצא חיים, בעלי עושר דכתיב צדקה, בעלי אגדה דכתיב וכבוד, זעט מען אין אלע זאכן זענען מרומז די אלע ברכות, כתיב הכא וכבוד, וכתיב התם, דארט אין די משנה שטייט, כבוד חכמים ינחלו, דער כבוד פון די חכמים ירש'נען די investments. אה. יעצט זאגט די הייליגע, מען גייט יעצט אריין אין זוהר הקדוש, פרשת כי תשא, קוף צדיק ג' עמוד ב', כגוונא דא עד לא חבי ישראל, ער גייט אויסרעכענען אזוי, ביז ווילאנג די אידן האבן, basically די אידן האבן געזינדיגט, ווען ווען אדם הראשון האט געזינדיגט, האבן די מענטשן באקומען דעמאלטס א א א א bug, לאמיר עס רופן א bug, basically אזוי א קאמפיוטער באקומט א bug הייסט עס? א וויירוס, א ווירוס. כגוונא דא, עד דלא חבי ישראל. בשעתא דקיים ישראל על טירא דסיני איז אבער מנין זיין מדי חיביום. וואס? ס'פארט יעצט ארום גראדע א געפערליכע ווירוס. א געפערליכע ווירוס. so דער ווירוס האבן אידן געהאט ביז מתן תורה, און דעמאלטס האט דער אייבערשטער זיי אויסגעהיילט דערפון, און זיי האבן באקומען נייע השגות, אז זיי האבן אנגעהויבן צו האבן אזא clarity, אזוי האט מען שוין גערעדט פון וכל העם רואים את הקולות, די אויבן האבן אנגעהויבן צו זען זאכן, מען האט אנגעהויבן צו פילן זאכן, מען האט פארלוירן דעם חטא פון די חטא אדם הראשון. ביז ווען? ביז די חטא העגל. חטא העגל איז אריינגעקומען, איז געווארן צוריק corrupted, און ס'איז געגאנגען א disaster. דהא כדין ביטול יצר הרע הוה מעלמא, ווייל דעמאלטס איז דאך געווען די ביטול יצר הרע פון די וועלט, ס'איז נישט געווען קיין יצר הרע מער, ודחי ליה מינייהו, און ס'איז געווארן פארשטייפט אוועקגעשטויסן פון זיי, און כדין אתאחידו באילנא דחיי, זיי האבן זיך אנגעכאפט אין די די בוים פון חיים, די tree of life, וסליקו לעילא, און זענען ארויפגעגאנגען אויבן, ולא נחתו לתתא, און נישט אראפגעגאנגען, זענען ארויפגעגאנגען העכער און העכער אין הייליגע מדריגות, און זענען נישט אראפגעגאנגען אונטן צו די קליפות, they had no נישט געווען no desire פון אראפפאלן די קליפות. כדין הוו ידעין, דעמאלטס האבן זיי געוואוסט, זיי האבן געהאט די ידיעה, והוו חמן, זיי האבן געקענט זען, אספקלרין עילאין, די אויבערשטע lights, ואתנהרן עינייהו, זייער אויגן זענען געווען באלאכטן, זיי האבן געקענט זען אלעס קלאר, אלעס איז געווען פארשטאנען קלאר, עס איז געווען א תיקו מאמענט, א תשבי'עריג מאמענט וואס זיי האבן געהאט דעמאלטס. וחדאן למימדא למשדע, און זיי האבן זיך געפרייט צו זען און צו הערן, וועגן דעם איז געווען נעשה ונשמע, זיי האבן געזען און געהערט, זיי האבן געהאט ביידע כוחות סיי צו קענען זען און סיי צו קענען הערן. וכדין חגר לון קודשא בריך הוא חגירין דעזבן דשמא קדישא, די מענטשן האבן געהאט דעמאלטס אזוי ווי א גארטל מיט די שם פונעם אייבערשטן, זיי זענען ארומגעצירקלט מיט דעם מיט די שם פונעם אייבערשטן, די י' און די ק' אויף זייערע זרוע און די ו' אויף זייער גוף, אלע זאכן וואס שטייט דארטן. ולא יוכל לשלטאה עלייהו הוה חיויא, וואס דער נחש הקדמוני האט נישט געהאט קיין שליטה אויף זיי, ולא יתיב לון כבקדמיתא און זיי זענען נישט געווארן טמא אזוי ווי אין די beginning, אזוי ווי אדם הראשון האט זיך מטמא געווען. כיוון דחטו בעגלא, אזוי ווי זיי האבן אריינגעפאלן אין די חטא העגל, אתעברו מינייהו איז אוועקגעגאנגען פון זיי כל אינון דרגין ונהורין עילאה, אלע די מדריגות און אלע ליכטיגקייטן פון אויבן, ואתעבר מינייהו חגירין מזיינין דאתעטרו בשמא קדישא עילאה, און ס'איז אוועקגעגאנגען פון אלע די גארטלעך וואס האבן גערעדט וואס זענען געווען אנגעוואפנט מיט די שם הקדוש, ממשיך עלי חביה בישא מקום לקדמון, און ס'איז צוריק ארויפגעגאנגען דעם די עבירות די זוהמא פון די נחש הקדמוני, וגרימו מותא לכל עלמא, און זיי האבן גורם געווען מיתה ווייטער אויף די גאנצע וועלט, ולבסוף נאכדעם איז זענען אראפגעגאנגען פון נאכדעם וואס זענען אראפגעגאנגען פון די אלע מדריגה אזוי שטארק, מה כתיב, וירא אהרן וכל בני ישראל את משה, והנה קרן עור פניו ויראו מגשת אליו, זיי האבן מורא געהאט אפילו צוצוגיין צו די ליכטיגקייט פון משה, אזוי שטארק זענען זיי אוועקגעגאנגען פון די קדושה, זענען אוועקגעגאנגען אזוי ווייט פון די מדריגות, אז זיי האבן געזען משה'ס ליכטיגקייט האבן זיי מורא געהאט פון עס. תא חזי געב א קוק, מה כתיב בקדמיתא, וואס שטייט פאר די חטא העגל, וירא ישראל את היד הגדולה, די אידן האבן געקענט זען, כביכול, די האנט פונעם אייבערשטן, אזא מין הייליגקייט האבן זיי געהאט, וכולהו חמן זוהרין עילאין, אלע האבן געקענט זען די שיינקייט, די הויכקייט פון די הויכקייט, ואתנהרין און די ליכטיגקייט באספקלריא דנהרא, און די ספעקטעקל, די שיינקייט פון די ליכטיגקייט פון וואס איז געשיינט פון אויבן, דכתיב וואס שטייט וכל העם רואים את הקולות, זיי האבן באקומען די בחינה אז זיי האבן געקענט זען אלעס אין א level אזוי ווי אונז פארשטייען מיר ראי', האבן זיי געהאט שמיעה. ולא ולא הוה חמ ולא ולים הוה חמאן דלא דחלן, ווען אויפן ים האבן זיי געקענט זען, וירא את העם, ווי ס'שטייט דארטן, ויושע שם בני ישראל ביד מצרים וירא ישראל, די אידן האבן געקענט זען, און זיי האבן נישט מורא געהאט, דכתיב שטייט זה ארי ואנוהו, לבתר דחטו, נאכדעם זיי האבן נאך געזינדיגט, פני הסירסא לא הוה יכול למחמי, האבן זיי אפילו נישט געקענט זען די פנים פון משה, מאי כתיב ויראו מגשת אליו, זיי האבן מורא געהאט אפילו זיך נענטער צו אים, ותא חזי און קום און זע וואס זיי האבן פארלוירן, מה כתיב בי, ויתנצלו בני ישראל את עדים הר חורב, אתעברו מינייהו איז אוועקגעגאנגען פון זיי אינון מזיינין, די אלע weapons וואס זיי האבן געהאט, דאתחבירו בה בטורא דסיני וואס זיי האבן באקומען ביי די בארג סיני, בגין דלא אשלט ביה בההוא חיויא בישא, ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין שליטה פון דעם נחש הקדמוני. כיוון דאתעבר מינייהו אזוי ווי ס'איז אוועקגעגאנגען פון זיי, מאי כתיב וואס שטייט, ומשה יקח את האוהל, ונטה לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, זיי זענען אוועקגעגאנגען ווייט פון די מחנה. אמר רבי אלעזר, מאי האי קרא? וואס איז די תיקון פאר הרחק? וואס איז די תיקון פון הרחק? הר חק. אז מען לערנט, מען גייט צוריק ארויף אויפן בארג דורך דעם וואס מען לערנט חק. הער חק, הער חק. very good. שמוע לרואה את הקולות איז רואה חק. הר חק. okay, very good. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, attention, שדכנים, אונז האבן טויגליכע בחורים וואס פארשטייען דבר מתוך דבר. אמר רבי אלעזר, מאי, וואס איז שייכות האי קרא דעם פסוק ויתנצלו בני ישראל את עדים לגבי האי פון משה יקח את האוהל, אלא כיוון דידע משה דאתעברו מיניה דישראל אינון מזיינין עילאין. משה האט דאך געוואוסט אז די אידן האבן פארלוירן און ס'איז נסתלק געווארן פון זיי די אלע security פון די די וואפן וואס זיי האבן געהאט פון אויבן, אמר דוד האי ודאי מכאן ולהלאה חיויא בישא, ס'איז זיכער אז ס'האט אנגעהויבן א נייע, ס'איז אנגעהויבן צוריק קומען די נחש הקדמוני level דא, לדייר בינייהו צו וואוינען צווישן זיי, זיי האבן באקומען נאכאמאל די ווירוס. ואי יקום מקדשא הכא בינייהו סב, און טאמער וועט דער בית המקדש יעצט אויפשטיין דא צווישן זיי וועלן זיי תמיד ווערן מיד, און משה יקח את האוהל ונטה לו מחוץ למחנה הרחק מן המחנה, גייטס אוועק פון די מחנה. בגין דחמא משה, ווייל משה האט געזען דהא כדין ישתלט חיויא בישא, אז דעמאלטס האט שולט געווען די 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 נחש הקדמוני אויף זיי, מה דלא הוה מקבל מזונות וואס איז נישט געווען פאר דעם פאר דעם. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה, פרק א', מצות עשה להתפלל בכל יום, ס'איז א מצות עשה צו דאווענען יעדן טאג. פון ווי ווייסטו דאס? ווייל שטייט ועבדתם את ה' אלקיכם, מ'זאל דינען דעם הייליגן באשעפער. מפי השמועה למדו, צו מ'זאל אויסגעבן די רבנן האבן געזאגט אז וואס? שעבודה זו היא תפילה. וואס איז עבודה תפילה? שנאמר ס'שטייט ולעבדו בכל לבבכם. מען דארף דינען אים מיט א גאנצע הארץ, אמרו חכמים איזו היא עבודה שבלב, וואס איז עבודה שבלב? די תפילה. און וויאזוי ווייס איך אז מען דארף עס טון יעדן טאג? שטייט בפירוש מיט גלייך, אפשר איינמאל א לעבן דארף מען דאווענען, וויאזוי ווייסט מען יעדן טאג? ווייל ס'שטייט נאכדעם וברך את לחמך ואת מימיך, און אזוי ווי פונקט אזוי מען דארף ברויט און וואסער יעדן טאג, אזוי אויך דארף מען דאווענען יעדן טאג. כ'האב שוין געדאווענט נעכטן, האב שוין געגעסן פרישטאג נעכטן אויכעט, אה, okay, ס'דארף מען היינט אויך נאכאמאל. וברך את לחמך, יא. אמרו חכמים איזו עבודה שבלב די תפילה ביי אים, ואין מנין התפילות מן התורה, ואין משנה התפילה הזאת מן התורה, ואין התפילה זמן קביע מן התורה. דאס איז אלעס נישט מן התורה. און לפיכך וועגן דעם נשים ועבדים חייבים בתפילה, זענען מחויב לפי שהיא מצות עשה שלא זמן גרמא, אלא חיוב מצוה זו כך היא, שהאדם מתחנן ומתפלל בכל יום, א מענטש דארף בעטן און דאווענען צום אייבערשטן, ס'מוז נישט זיין פונקטליך די סידור, מ'דארף קענען בעטן אייבערשטן, מגיד שבחו של הקדוש ברוך הוא, מ'דארף זאגן די שבחים פונעם אייבערשטן ואחר כך שואל צרכיו קען מען בעטן וואס מ'דארף האבן, שיצטרך להם בבקשה ובתחינה, מ'דארף בעטן מיט בקשה ובתחינה, ואחר כך נותן שבח והודאה, דענקט מען א דאנק אין דעם אייבערשטן, השם, פאר דעם אייבערשטן על הטובה, אויף אלע גוטס, שהשפיע עליו, וואס האט משפיע געווען כל אחד לפי כוחו יעדער איינער לויט זיין כח. סעיף ג', אם היה רגיל מרבה בתחינה ובקשה, אויב איינער איז געוואוינט און דאווענט, זאל ער מערן און זאגן פיל מיט תחינות און בקשות, ואם היה רז שפתיים, ער קען נישט אזוי שארף רעדן, ער קען נישט אזוי גוט דאווענען, מדבר כפי יכולתו, זאל דאווענען וויאזוי ער קען, ובכל עת שירצה און ווען ער קען, עס איז נישט קיין באשטימטע צייט ווען ער מוז דאווענען, וכן מנין התפילות כל אחד כפי יכולתו, וויפיל מאל זיי דאווענען איז אויך יעדער איינער וויאזוי ער קען, יש מתפלל פעם אחת ביום, איינער דאווענט נאר איין מאל אין טאג, ויש מתפלל פעמים הרבה, און אנדערע דאווענען פיל מאל אין טאג, והכל יהיו מתפללים נוכח מקדש, און ווען מען דאווענט זאל מען זיך דרייען קעגן די בית המקדש, וועגן דעם גייט מען צו towards מזרח, בכל מקום שהי'. אויב ער דאווענט אין צפון בית המקדש דאווענט ער צו זיין דרום, אלעס קעגן די קדשי קדשים, ווי דאווענט מען towards די טענשן שדכנים. וכן היה דבר תמיד ממשה רבינו ועד עזרא, אזוי איז געווען פון משה רבינו'ס צייט ביז עזרא וואס האט מתקן געווען תפילות, פלעגט מען אזוי דאווענען, מען האט זיך געכאפט אינמיטן, מען האט געגעבן א שטעל אויף, מען האט זיך גענומען דאווענען. זאגט דער שער הקדושה רבי חיים וויטאל, מוסר, החמדה דאס גליסטעניש, אהבה טומאה, כי היא מביאה לשנאה וקנאה, מביא לידי גזל, שבועת שקר, לידי רציחה, it brings to the worst, צו גליסטן, גליסטן איז די אויס אין ענגליש וויאזוי? lust. lust, גליסטן, איז מער ווי jealous, jealous איז אזוי ווי קנאה. חמדה איז גליסטן, ער גליסט פאר עפעס, און א מענטש וואס ער גליסט, ער ס'קען אים משוגע מאכן, ער קען קראנק ווערן, איך וויל עס אויך, ער הייבט אן פיינט האבן יענעם, ער הייבט אן צו זיין jealous אויף יענעם, ס'ברענגט צו צו שלעכטע זאכן. והיא הוא עשירית שבעשרת הדיברות, און די לעצטע פון עשרת איז לא תחמוד, שכולה כנגד כולם, ס'איז קעגן אלע ווייל ס'איז כי אינו לא ישא בעושר, עס וועט נישט זאט ווערן אפילו ער ווערט א עושר, איך וויל דאך אלץ האבן מער ווי יענער האט, יענער האט, איי דו ביסט שוין אזוי רייך, דו ביסט משוגע? ניין but יענער פליעט private, seriously? Dude, enjoy עס, exactly. כי אין אנכי שנאמר בו ונחש עפר לחמו, וכתיב נבהל ההון איש רע עין. וגומר. אמר שטיין ז"ל, התאווה מוציאה את האדם מן העולם, ס'נעמט ארויס דעם מענטש פון דער וועלט, כי מטרידו ווייל ס'איז אים, ס'מוטשעט אים אויס מעסק התורה וקיום מצוותיו, והוא כופר בהשגחה און ער לייקנט אין השגחה, ווייל טאמער וואלט ער געגלייבט אז דער אייבערשטער פירט די וועלט אזוי, וואלט ער נישט געווען jealous, וואלט נישט געגליסט, ואינו מאמין, און ער גלייבט נישט שהכל על ידי השגחתו יתברך. כמו שאמר שטיין ז"ל, כל מי שיש לו פת בסלו, דו האסט ברויט אין דיין basket, ואומר מה אוכל למחר וואס גיי איך עסן מארגן? הרי זה מקטן האמונה. אז דו גלייבסט נישט אז דו גייסט האבן מארגן קוק און דו האסט יעצט אין פראנט פון דיך א שטיקל cake, enjoy עס, אז דו גלייבסט אז דו גייסט היינט באקומען, וועסטו מארגן אויך באקומען. ועליו נאמר כי מי בז ליום קטנות, מי גרם לצדיקים שיתבזבז, שהחכמים לעתיד לבוא, קטנות אמונה שהיתה בהם, געהאט א ווייניג אמונה. אבל בטחון אין מעלה כמוהו, what's the healing פון דעם? בטחון, האסט בטחון, ס'איז נישטא קיין גרעסערע זאך פון דעם, כמו שכתוב, אשרי כל חוסה בו, כי מאמין שיש בעולם אלוקה שיכול להשגיח, ער ווייסט באמת אז ס'איז דא א אייבערשטער אין הימל וואס ער קען אלעס, און ער איז פירט אלעס, אז ער קען אלעס און ער פירט אלעס, וואס האסטו מורא? דו ווילסט האבן cake? גייסט האבן cake באלד. איי ווער האט מיך עס געגעבן? די אייבערשטער, ער קען אלעס, ער פירט עס, ער איז דער משגיח דא, ער גייט care נעמען פון עס. וכתיב עס שטייט, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם והיה השם מבטחו, און מבטחו, און ער איז פארזיכערט, שלא יחסר מזונותיו, עס וועט נישט פעלן זיינע שפייז, כמו שאמר הכתוב, השלך אל ה' יהבך והוא יכלכלך, דו ווארפסט ארויף אויפן אייבערשטן, עס איז זיין responsibility און ער האט דיך עס געגעבן, ובתנאי שבאמת ובכל ליבו בלי שום פקפוק, completely ווארף דיך אריין אין דעם און ווייס באמת אזוי, ועוד, נאך א זאך, כי בהיותו בוטח יעסוק בתורה, אז טאמער וועט ער זיין באמת'דיג א בטחון און גלייבן, העט ער אויך עוסק זיין אין תורה במצוות בכל ליבו בלי הרהור כלל, ממילא דאס וועט אים שוין אויך צוברענגען צו דעם, אז ער וועט האבן אלעס גוטס. א גוטן פורים, ברוך השם לעולם, אמן ואמן, ויהי במות אורה, אורה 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 ושמחה, גיס אריין וויין, גיס אריין וויין, coffee, חמר מדינה.